Cette décision des autorités, ce n'est pas une décision mauvaise en soi, car notre pays est essentiellement fiscal, dit-on. Mais vu la cherté de la vie qu'il y avait depuis, et aujourd'hui on augmente tout, pratiquement tout, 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 tout. Avant, on nous avait parlé de la rareté des pluies. Mais de nos jours, mais tout a pris, tout a augmenté. On parle des funérailles, on parle, si tu vas à la banque, on prend les décisions, on va seulement tomber dans les décisions et on ne comprend pas ce qui se passe. Ce que nous aimerions demander à nos autorités, c'est quand ils prennent les lois, c'est pour la population. C'est pour que la population se sente bien dans leur peau. On nous avait parlé du rehaussement social. Bon, on aimerait bien que le gouvernement revienne encore au créneau pour nous expliquer si c'est le rehaussement social qui a commencé ou bien ça reste à venir. Parce que tout a augmenté, même aujourd'hui. Biscuit glucose qu'on paye à nos petits-enfants. Et avec 25 francs, tu peux leur payer ça. Mais de nos jours, tu peux plus payer glucose là, simple glucose là, à 25 francs. Quand ton enfant pleure aujourd'hui maintenant, pour lui payer ce biscuit-là, tu es obligé de débourser 100 francs. On va te dire c'est 100 francs 3. Pour laver nos habits même, 100 francs, trouver 100 francs dans ce pays maintenant, c'est compliqué. Aujourd'hui, le prix d'Omo a augmenté, c'est à 125 francs. Tout a pratiquement augmenté et bon, la population ne sait plus à quel saint se vouer. Nous demandons à nos autorités de bien revoir leur copie et de savoir que les lois, c'est pour nous, les Béninois. C'est pour nous. Mais on peut, toutefois, ce n'est pas en une année qu'on va tout faire. On peut augmenter, on dit le social, le social, mais nous, on ne comprend pas le contexte du social qu'il y a aujourd'hui dans ce pays. On ne comprend pas le vrai contexte. S'ils peuvent nous expliquer ce qu'ils mettent dans leur social, là, on pourra mieux cerner. Parce que tu vas n'importe où, par exemple à la SBO aujourd'hui, c'est des taxes. Tu payes les forfaits, les crédits de 1000 francs qu'on payait avant, de 1000 francs. Tu vas trouver 7 unités. Aujourd'hui, ça revient à 6. On ne comprend rien. On a dit il y aura les impôts sur les loyers payés. Vous payez les loyers, il y a des pourcentages, tout ça. On ne comprend pas. Mais alors que le peuple est essentiellement analphabète, on ne comprend pas. Mais si on ne peut pas vouloir faire, nous, notre bonheur et nous asphyxier. Là, maintenant, on voit que l'année 2022, là, ça, c'est pas ce qui est en train de vouloir venir. Et là, c'est hyper, hyper dangereux pour notre pays. On demande à nos chères autorités de bien revoir leur copie. J'aimerais dire à notre cher président que trouver du boulot aujourd'hui, c'est compliqué. Il nous a parlé du social. Maintenant, l'usine textile de Glô, qui sont actuellement de vouloir recruter 1000 jeunes, nous aimerions savoir si la tranche d'âge de la jeunesse aujourd'hui, ça se limite à 30 ans. Parce qu'ils veulent recruter 1000 jeunes, mais on nous dit aujourd'hui que ça s'arrête de 18 à 30 ans. On ne comprend plus rien. Et d'autres, il y a d'autres communautés qui vous disent 18 ans, d'autres vous parlent de 45 ans, eux, on ne comprend pas. C'est un méli-mélo. Donc, nous leur demandons de bien vouloir nous expliquer et de savoir que un jour, ils vont passer et le pays va rester. Donc, de bien vouloir revoir leur copie. En principe, ɖo to mɛ ɔ́, è nɔ sú takwɛ́. Mais acɛkpikpa ɔ́, é kpɔ́n vǐ hǔn, ní kpɔ́n bǎ. Ɖó takwɛ́ ɔ́ bǐ xwíí nɔ agir dó mǐ mɛ toví lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jí. Mǐ tunwun ɖɔ toví ná sú takwɛ́, mais mǐ ní wǔvɛ́ sísí ɔ́ ní bɔkun ɖo akpá ɖě xwé nú mǐ, bó ná nǔ énɛ́ ɖo akpá ɖě xwé. Mǐ, a ɖó mɔ̌to din ɔ́, assurance ɔ́ kwɛ́ jɛ jí, visite technique ɔ́ kwɛ́ jɛ jí, a yi station ɔ́, akwɛ́ jɛ essence, gasoil, nǔ bǐ jí. SBEE din ɔ́, nú ɖ'ayǐ nú a xɔ crédit 1000 francs nu ɔ́, 7 unités nǔɖé wɛ è nɔ mɔ. A xɔ 1000 francs nu égbé din ɔ́, 6 wɛ a mɔ. Bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo nɔ ná avantage mǐ mɛ toví lɛ́ɛ ǎ ɔ́, mǐ ná wá kú. Sans mǐdɛɛ mɛ vɔ ɔ́, acɛkpikpa ka ɖe ǎ. Donc, même jinukún din ɔ́, agbadé, nú a ma ta élɔ́ mɛ mǐ ɖe din, agbadé ná ko ɖo kpɔ́n 6, kpɔ́n 5, kpɔ́n 10, kpɔ́n 11 jí wɛ agbadé ɖe din. Galí tɔn è sɔ́ nɔ ɖɔ ǎ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, mǐ ná ɖi é lɛ́ ɖɔ xɔkwɛ́, mɛ e nyí xwétɔ́ din bó ɖó location é ɔ́, xɔ ɖokpó jí ɔ́, é wá sú takwɛ́. Bɔ mǐ mɛ e ka nyí xɔxáyatɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ ná nɔ Kútɔ́nu gbɔn, mǐ ná nɔ to ɔ́ mɛ gbɔn mǐ ka ɖe? Ɖó hwenu e propriétaire ɖo impôt sú wɛ ɖo xɔ ɖokpó jí é ɔ́, é ná dɔn kwɛ́ xɔ ɔ́ jí. A ba kpɔ́n a ɖidó xwé, a ma ka gbá xɔ ɔ́ ɖó village ɖ'ayǐ ǎ, nɛ̌ ná bló gbɔn a ɖe? Donc é ɖo wǔvɛ́ nú mǐ wɛ. Donc acɛkpikpa ɔ́ ní kpɔ́n wěwé kpɛɖé bó gbo dó wiwi mɛ nú mǐ, bó mǐ lɔ wá mɔ vovo kpɛɖé. Nyɛ mɔ ɖɔ mɛ jí Ényí nǔ lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ko ɖe ɖ'ayǐ ɔ́, é ko kpa mǐ ɖ'ayǐ ǎ, bɔ è lɛ́ vɔ́ zé akwɛ́ d'é jí ɔ́, hǔn é ma kpa mǐ ó, é ɖo mǐ ná kpa wɛ gbeɖé ǎ. Ɖó politíki ɔ́, alɔ bǐ xwíxwé bló gbɔn wɛ gǎn lɛ́ɛ ka ɖe bɔ nyɛ ɖo mimɔ wɛ. Nɛ̌ gbɔn? Đěe togán ná ɖu deuxième mandat ɔ́, é ɖɔ hautement social, ɖɔ mì social ná wá bɔ mɛ nǔ bǐ ná kpɔ. Nǔ lɛ́ɛ ka sɔ́ ɖo kpikpɔ wɛ ǎ bó ɖo axi vɛ́ wɛ. Nǔ lɛ́ɛ vɛ́ axi ɔ́, hǔn é sɔ́ nyí social ɔ́ nɛ́ ǎ. Mi se ɖɔ é ɖó xwe élɔ́ mɛ ɖě mǐ byɔ́ ɔ́, é ná dó akwɛ́ akwɛ́ jí nú azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ. Azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, toví lɛ́ɛ bǐ ma nyí azɔ̌watɔ́ nɛ́. Mǐ mɛ bǐ ma nyí azɔ̌watɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ nɛ́. Donc é dó akwɛ́ akwɛ́ jí nú azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko lɛ́ vɔ́ ɖɔ yě ylɔ́ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ, yě ná sú impôt, bɔ è wlɛ́n nǔ lɛ́ɛ nú yě ɖo dɔ̌n kpɔ́. Mǐ mɛ e ma ka lɛ́ vɔ́ ɖo akwɛ́ ɖě yí wɛ ɖo SUSENFO ǎ ɔ́, mǐ lɔ sɔ́ lɛ́ vɔ́ mɔ sin bó ná nu dó kɔ ǎ. É ɖésú ɖɔ ɖo tomɛ fí ɖɔ jí, mǐ mɛ e nɔ dó acuta kpɔ́n 4 nu, mǐ xɔ acuta kpɔ́n 4 nu ɔ́, mǐ ko sú impôt. Din ɔ́, é ka sɔ́ nyí mǐ xɔ acuta kpɔ́n 4 nu bó ko sú impôt din ǎ mɛ. Nǔ ɖěbǔ ɖé mǐ ná bló ɔ́, impôt ɔ́, è ɖo yǐyí wɛ gbɔn fí bǐ. Ényí é sukpɔ́ sɔ mɔ̌ ɔ́, mǐ ná hɔn sín to ɔ́ mɛ. Mǐ ɖě ma ka tunwun fí ɖě bó ná yi ǎ é, mǐ byɔ́ ɖɔ é ní kɛnklɛ́n, bónú bó kpɔ́n vǐ ɔ́ ní kpɔ́n bǎ. Đěe mǐ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, ényí é si lɛ́ vɔ́ bɔkun nú mǐ kpɛɖé ɔ́, bónú é ma syɛ́n nú mǐ ǎ, é ná nyɔ́ hú ɖěe mǐ ɖe gbɔn din ɔ́. Ɖó é ɖo sinsyɛ́n, sinsyɛ́n ɔ́ ɖo jijɛ jí wɛ. Donc gǎn lɛ́ɛ mɔ nǔ bó ɖu bó gɔ́ xo ɔ́, mǐ mɛ toví lɛ́ɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɖo nǔ mɔ ɖu gɔ́ xo wɛ ǎ. È ní kpɔ́n bó ɖe kwɛ́ lɛ́ɛ kpo nú nǔ lɛ́ɛ bǐ. Lě nyɛ se nǔ ɔ́, é nyí nǔɖé bó hu ado parce que mǐ ko mɔ nǔ bó ɖo ɖuɖu wɛ ǎ. To ɔ́ mɛ ko syɛ́n hwɛ̌. Donc bónú è ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn zé ɖó nǔ jí wɛ hǔn, to ɔ́ mɛ ján fá gbeɖé ǎ, ɖó ajo ɔ́ ná lɛ́ hú gǎn nɛ́. Parce que mǐ ko ɖó kwɛ́ ɔ́ bó ná ɖu nǔ ɖ'ayǐ ǎ. Bɔ è ka lɛ́ ɖo kwɛ́ gɔ́ nǔ e mǐ ko kpé wú bó ko xɔ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ́ ɖo kwɛ́ gɔ́ ná wɛ ɔ́, hǔn souffrance ɔ́ ján lɛ́ vɔ́ gɔ́ ná nɛ́. Donc gǎn lɛ́ɛ ní kɛnklɛ́n bó kpɔ́n bó bló xá mǐ bónú mǐ ní nɔ to ɔ́ mɛ ɖó to mǐtɔn mɛ, mǐ ɖo fí ɖé bó hɔn xweyǐgbe ǎ. Fí e mǐ jɛ́n mǐ si nɔ bó ná nɔ xá togán ɖě mǐ ɖésú wɛ zé kpó alɔ mǐtɔn kpó. É ka nyí togán bó gblé wɛ mǐ ɖɔ ǎ. Donc ní kɛnklɛ́n bó kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ bó bló xá mǐ bónú toví lɛ́ɛ ní mɔ gbɔlí ɔ́ kpɛɖé. Ɖó nǔɖuɖu ɔ́ ko vɛ́ wǔ, bɔ nǔ e mǐ ma ko kpé wú bó ko xɔ ǎ, è lɛ́ wá gɔ́ kwɛ́ ná ɔ́, mǐ si kpé wú ǎ. È ní kɛnklɛ́n jɛ́njɛ́n bónú vǐ lɛ́ɛ ɖésú sín azɔ̌mɛ kwɛ́ mǐ ko kpé wú bó ɖo súsú wɛ ǎ. Donc énɛ́ lɛ́ɛ bǐ din ɔ́, tagba e ko nyí bɔ mǐ ko ɖe kɔn hwɛ̌. Donc è kpɔ́n bǎ wɛ, è ní kpɔ́n vǐ, bó kɛnklɛ́n. Togán mǐtɔn nyí togán nyanya wɛ mǐ ɖɔ ǎ. Amɔ̌ ní kɛnklɛ́n jɛ́njɛ́n bónú nǔ e è gɔ̌ ná énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ní kpɔ́n bó lɛ́ ɖe kpo. Ɖó mǐ ko kpé wú ɖ'ayǐ ǎ, bɔ è lɛ́ wá gɔ́ kwɛ́ ná hǔn, mǐ si kpé wú gbeɖé ǎ sín nɛ́. Mǐ ka ɖó fí ɖě bó ná hɔn yi sɔ́ yi, mǐ ná ɖɔ jí, din ɔ́, mǐ ɖó fí ɖě bó ná yi hɔn sɔ́ yi, bɔ é ná lɛ́ nyɔ́ hú fí ǎ. To mǐtɔn mɛ wɛ fí wɛ mǐ ɖe, bɔ togán mǐtɔn kpó mǐ kpó ka ná nɔ fí. Donc un ɖó xó gěgé bó ná ɖɔ nú togán ní kɛnklɛ́n, bónú é kpɔ́n bǎ ní kpɔ́n vǐ. Mǐ ko kpé wú ǎ. Ní kɛnklɛ́n, éyɛ́ kpódó mɛ e ko ɖo mǐ, mɛ e ko sín alɔ mɛ mǐ ko ɖe lɛ́ɛ ɔ́, è ní kpɔ́n bó ɖɔ xá mǐ. Mɛ nɔ ɖɔ, é ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ, donc mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ní kpɔ́n bó ɖɔ xá mǐ, bónú è ní kɛnklɛ́n bó ɖe nǔ lɛ́ɛ kpo. Má ma mǐ ná nɔ mɔ̌ bɔ mɛ bǐ ná vɔ́ sín to ɔ́ mɛ bó kú. Mǐ mɛ toví lɛ́ɛ ɖě ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɛ́ sú mi tlɔ́ akwɛ́ kún ɖo to ɔ́ mɛ ó. Nǔwiwa ɖo to mɛ fí din bó mɔ kwɛ́ ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ nú mǐ wɛ. A jǎn wa ɖě wú ná mɔ kwɛ́ din ɔ́, é ɖo wǔvɛ́ nú mǐ wɛ. Bɔ è ka lɛ́ wá bɛ́ kwɛ́ dó nǔ lɛ́ɛ jí ɔ́, donc xó ɖě togán mǐtɔn ka ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, xó énɛ́ ɖo ayi mǐtɔn mɛ. Bó ɖɔ ké ɖě mi wá din ɔ́, mi wá wɛ, nǔ gěgé ná kpɔ́n te nú mǐ. Mǐ ka ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, nǔ sɔ́ wá te kpɔ́n wɛ ǎ. Nǔ gěgé ɖo wǔvɛ́ nú mǐ wɛ quoi. Ní ɖɔ togán ná sixú kpɔ́n wi bó gbo dó wěwé mɛ nú mǐ ɔ́, é ná nyɔ́. Takwɛ́ takwɛ́ ɖě lɛ́ vɔ́ jɛ nǔ lɛ́ɛ jí din ɔ́, é nyí nǔɖé bó wǔvɛ́ nú mǐ wɛ tawun. Donc ní togán ná sixú kɛnklɛ́n bó kpɔ́n wi bó gbo dó wěwé mɛ nú mǐ ɔ́, é ná nyɔ́. Gbɛtitɔn din ɔ́, é lɛ́ wá gbɔn vo nú xóxó ɔ́ mɛ. É gbɔn vo kpɛɖé ɖo nukún ce mɛ. Nɛ̌ wútu un ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, mǐ mɛ kɛkɛ́kúntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, axisinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo sisɛkpɔ́ yě ɔ́, nǔ e mɔ mǐ ɖe ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, vraiment, é cí comme ɖɔ condition de vie mǐtɔn é changé kpɛɖé. Nǔ lɛ́ɛ yí kwɛ́ kpɛɖé ɖo domaine lɛ́ɛ mɛ, un peu partout. É cí comme ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ɖyɔ́ kpɛɖé. É ɖyɔ́ bɔ é ka kpɔ́n te nú mǐ wɛ ǎ. É ɖyɔ́ bɔ é serré, é hɛn kún nú mǐ kpɛví ɖé. Kpɔ́n agbadé mǐtɔn fɔntɔn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é yí kwɛ́ kpɛɖé. Mɔ̌likún mǐtɔn é yí kwɛ́ kpɛɖé. Ayikún mǐtɔn fɔntɔn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é yí kwɛ́ kpɛɖé. A mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ é? Ami mǐtɔn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é yí kwɛ́ kpɛɖé. A mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ é? Domaine ɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ ɔ́, c'est que xélo xélo ɔ́, é hú gǎn. Din ɔ́, énɛ́ è ɖo sisɛ ɖé mǐ énɛ́. Nyɛ nyi gbe wǎn sɛ́n dó gouvernement tawun ɖɔ é ní kɛnklɛ́n, Bon, après tout ɔ́, c'est nous, d'accord? Nɔví nɔví wɛ mǐ. C'est vrai, nǔ e wa axɔ́sú ɔ́ ɖe ɔ́ nylá ǎ. Mais Béninois wɛ ma ka hɛn kpɔkúnkún kankúnkún mǐtɔn ǎ, mǐ nɔ se tónú ǎ. Mais un byɔ́ acɛkpikpa ɔ́ ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó sɔ́ alɔ dó do. Vraiment, vraiment, en ce qui concerne cette taxe-là, vraiment, je vois que c'est frappant. Ça joue sur nous. Nous qui sommes des conducteurs de taxi moto, on essaye de chercher un peu de quoi survivre pour nourrir un peu nos petites familles. Et puis, on met encore ces lourdes charges sur nous. Voilà que ça va peser encore sur nous. Si l'État, le gouvernement pouvait revoir cette copie-là pour nous alléger la tâche, vraiment, ça allait bien pour nous. C'est notre souhait. Moi, je souhaiterais que le gouvernement puisse revoir cette copie-là pour nous alléger la tâche. Je pense que déjà, bon, vous avez parlé des taxes. Ça montre déjà que, bon, un peu notre gouvernement est en train de taxer la population. Mais néanmoins, si ces taxes sont pour le bien et que ces taxes vont être investies dans des infrastructures qui permettront au pays d'évoluer, là, c'est déjà quelque chose de très bien. Seulement, sinon, on peut revoir tout ça, essayer de faire un partenariat gagnant-gagnant pour permettre non seulement aux populations d'en profiter, mais aussi au gouvernement d'en profiter. Mais c'est quand ces taxes ne seront pas investies ou bien utilisées pour de bonnes causes que ça cause problème. Linlin ɔ́, xójɔxó wɛ bɔ é ɖe tɔ́n. É ka ní kɛnklɛ́n bó yɛ dó mǐ kpɛɖé bó títí dó nukɔn kpɛɖé ɔ́, bónú mǐ mɔ kɔ ɖó sa fún é ná nyɔ́. Ɖɔ to ɔ́ ɖíe xú e mǐ ɖo adindan gbɔn có é ma ɖo mǐ kpa é nɛ́. Bɔ é ní kɛnklɛ́n bó jɛ alě bó ɖɔ xá mǐ bónú é ná nyí fífá nú mǐ bɔ mɛ bǐ mǐ ná mɔ fífá ɖó sa fún. Nǔ e jɛ́n byɔ́ mǐ mɛ toví lɛ́ɛ mǐ ɖe, togán, nǔ e jɛ́n byɔ́ mǐ ɖe ɔ́ nɛ́. É ní dlɛ́n asán ɖó nukɔn kpɛɖé.